Mae criw o bobl sy'n dysgu Cymraeg yn Llundain yn cwrdd yn un o sefydliadau mawr y ddinas, y Llyfrgell Brydeinig. Daeth y criw at ei gilydd drwy wefan saysomethinginwelsh.com sy'n cynnig gwersi am ddim dros y we. Dyma adroddiad Lowry Roberts. Yn ganolbwynt diwylliannol, gwleidyddol ac ariannol, mae Llundain wedi bod yn denu miloedd o Gymru dros y blynyddoedd. Ac mae'r Llyfrgell Brydeinig wedi denu rhai o'r Cymru sy'n eisiau ailafael yn eu Cymreicdod. Mae criw o ddysgwyr sy'n wedi dod at ei gilydd drwy wefan saysomethinginwelsh.com yn dod yma bob wythnos i sgwrsio, cyn mynd i'r dafarn dros y ffordd. Cymraeg yn unig am un awr. Mae Ian Wilson yn dod yn wreiddiol o Bortalbot a fe ddath ar criw at ei gilydd. Cymro dwi yn bennaf achos dwi'n hoffi siarad Cymraeg, dwi'n moyn siarad Cymraeg a dwi'n mynd i siarad Cymraeg. Diolch i da pawb. Yn ôl un amcangyfrif diweddar, mae 13,000 o siaradwyr Cymraeg yn byw yn Llundain. Mae llawer o'r criw yma yn Gymru alltyd, ond rhai heb gefndir Cymreig o gwbl, gan gynnwys Heike Polhorn sy'n llawfeddig o'r Almaen. Dwi'n hoffi dod yma i siarad, achos mae'n mwy ymlacio siarad mewn dafarn neu siarad mewn dosbarth nos. Mae dros 60 o bobl yn dysgu Cymraeg mewn gwersi mwy traddodiadol yn y City Lit rhwng y Gornel, a'i hathrawes Glenys Roberts yn dweud bod galw mawr am diwtoriad Cymraeg. Mae gennym ni fwy o ddosbarthiadau eleni nag ydym ni wedi gael erioed. Pan da ni'n trefnu cyrsiau undydd, mae'r rhaid ni gael diwtoriad y Gymru achos does yna ddim digon o diwtoriad yn Llundain. Felly, tasa gennym ni fwy o diwtoriad yn Llundain, dwi'n siŵr fod gennym ni hyn yn mwy o ddysgwyr. I grew y Llyfrgell Brydeinig, mae cwrs dros y we a'r cyfle i sgwrsio'n Gymraeg mewn awyrgylch llai ffurfiol yn gweithio'n dda. Dyma Sam Weeks a Gary Stokes. Mae'r cwrs yn wych achos dwi'n gallu siarad yr iaith rwan, nid just yn darllen ac yn meddwl yn Gymraeg, ond dwi'n gallu siarad bob dydd. Oh, dwi isio siarad Cymraeg yn rhugl. Dwi isio byw yng Nghymru unwaith eto. Cymryd rhan fel aelod y cymuned yn wir. O dan gysgod cerflun Isaac Newton, mae'r criw yn gobeithio y bydd mwy yn ymuno â nhw.